Nyariin bapak lo. Bapak saya kenapa? Gua kagak tahu. Terus Pak Haji kenapa atuh nyariin bapak saya? Emangnya gua kagak boleh nemuin bapak lo? Boleh atuh Pak Haji. Ya udah, yuk jalan. Pak Haji. Pak Haji mau kemana? Ke rumah lu, Tis. Gua mau nemuin bapak lo. Pak Haji, Lihat Cimot. Iya. Kagak ada uang kecil. Gak ada. Bro, tukerin dong. Belinya kan bukan sama saya. Masa kembaliannya dapat dari saya? Tukerin. Ini. Itu namanya adil, Bro. Ini, Mbak. Ya. Man. Kenapa lu berdua seneng banget? Ini Bang Ojak, si Indro masih ngarep aja ada yang beli ketoprak. Oh, ya udah dah. Gue yang beli satu, Ndro, ketoprak. Siap Bang Ojak. Bentar ya. Nah, cuy. Mau kemana, cuy? Gue habis beli makanan burung. Kamu punya burung? Burung apaan? Poksai. Wah, poksai. Aku bayarin aja, cuy. 100.000. Alah, emang lu punya duit? Mana? Tuh, banyak. Nih, Ada syaratnya, John. apa syaratnya? Bilang, Purnomo ganteng, Purnomo oke. Demi poksai. Purnomo ganteng, Purnomo oke. John, sorry, John. Burungnya nggak gue jual. Kenapa bohong, Mas? Ayo jalan. Iya, sorry, cuy. Topraknya Bang Ojak. Iya. Jak, emang bener si Pur beli burung piaraan? Tahu dari mana lo? Tadi si Mimin cerita. Iya, bener. Burung apaan? Gue kagak tahu, Det. Yang gue tahu dia punya burung. Tapi gue nggak tahu jenis burungnya apaan. Kamu ngapain, cuy? Gue tadi nyuruh Cimot jagain burung gue. Di sini nih. Terus Cimotnya mana? Nggak tahu. Kamu kasih upah nggak sama Cimot suruh jagain burung kamu? Enggak. Ya, makanya jadi orang jangan pelit. Kalau nyuruh apa-apa tuh kasih upah, kek. Emang kenapa? Ya, kalau burung kamu dijual sama Cimot gimana? Aku sih tahu Cimot di mana, cuy. Kasih tahu dong. Ada syaratnya. Apa? Bilang, John imut, John manis gitu. Sujono cupu, Sujono no. Cuy, John aja, awas nih. Sujono cupu, Sujono Nora, Sujono cupu, Sujono Nora. Gedes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak Haji? Gua mau ketemu si Naim. Ada? Babe nggak ada, Pak Haji. Kemana? Saya nggak tahu. Begini masih Odi. Saya nggak tahu. Ah, lu banyak kagak taunya. Maaf, Pak Haji. Emang saya nggak tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cimot ada? Nggak ada. Kemana? Tadi sih bilangnya beli makan ayam, tapi belum balik. Mbak ini siapa? Iya, saya sepupunya, lagi main aja. Oh. Maknya Cimot ada di dalam? Ada, emangnya ada apa ya? Nggak apa-apa, kirain sepi. Mari. lo, Tis. Kenapa Pak Haji? Gua lagi nyariin bapak lo. Bapak saya kenapa? Gua kagak tahu. Terus Pak Haji kenapa tuh nyariin bapak saya? Emangnya gua kagak boleh nemuin bapak lo. Boleh atuh Pak Haji. Ya udah, yuk jalan. Pak Haji, Pak Haji mau kemana? Ke rumah lo, Tis. Gua mau nemuin bapak lo. Pak Haji, lihat Cimot. Iya. Tadi dia ada di sini. Sekarang kemana? Iya. Pur, lu kira gua bapaknya? Kemana si Cimot pergi gua tahu? Saya kan cuma nanya, Pak Haji. Iya. Gua kagak tahu. Kesana apa kesana ya? Gua bilang gua kagak tahu. Saya ngomong sendiri, Pak Haji. Iya, udah banyak orang yang begitu sekarang. Pulang kampus. Iya Bang Ojak. Laras mana? Nggak tahu. Kok nggak tahu? Bukan di satu kampus. Iya, tapi tadi Desi pulang duluan, jadi nggak lihat Laras. Oh, pantesan. Pantesan apa? Pantesan, Laras nggak bareng sama Desi. Sampai. Dikunci, Tis. Kayaknya bapak lagi pergi, Pak Haji. Tuh bapak sama babe. Ulu, ulu, Ji. Ada apa, Ji? Lu dari mana, Di? Ini Ji, saya nganter babe nukerin baju. Kenapa lu kagak ngajak gua? Erot, lu kagak usah marah. Gua udah beliin es campur nih buat lu. Buah naga warnanya merah. Gua kagak marah. Buah naga warnanya merah. Entis mau langsung ngojek ya? Ulu, ulu. Dih, kagak nyambung. Udah lama nunggu di sini. Mau lama, mau sebentar juga sama-sama nunggu, Bang. Ya udah yuk, ikut abang jogedan. Bang Ojak anterin maksudnya. Ketik aja Bang Ojak. Mau dianterin pulang kagak? Mau? Ayo. Tadi Bang Ojak ketemu sama Desi. Emang Desi udah pulang? Iya, diboncengin naik motor. Pasti sama Daniel. Emang Laras cemburu? Enggak. Ya jangan. Kan Bang Ojak boncengin juga naik motor. Bang Ojak apaan sih? Apakah Bos Udin menginginkan secangkir kopi? Emang kenapa? Jika menginginkannya, biar Sapri yang membelikannya, Bos. Kagak usah. Yakin, Bos tidak menginginkannya. Gua mau ngopi, tapi gua kagak mau lu yang beliin. Memang kenapa, Bos? Gua mau beli sendiri. Baru pulang Pak Sofyan? Iya Mas Pur, tapi mau mampir dulu ke warung kopinya Haji Sodik. Mas Pur nggak sekalian ngopi? Duluan aja Pak, saya lagi mau nyariin Cimot. Memangnya ada apa sama Cimot? Tadi kan saya beli burung poksai Pak, terus saya titipin dia. Malah dianya nggak ada. Mas Pur nggak boleh berpikiran buruk dulu. Siapa tahu aja Cimot juga lagi nyariin Mas Pur. Ya Tis, Cimot nyariin gue. Sekarang dia di pangkalan. Oh ya udah, ya. Oke Tis. Betul kan Mas Pur? Iya Pak. Nah, jadi Mas Pur, menurut buku yang saya baca, kalau seseorang itu sedang Sama-sama. Bang Ojak, ketemu Laras di mana? Tadi di pangkalan lagi sendirian kayak anak hilang. Bang, kasihan banget ya. Iya kasihan. Anak hilang. Permisi. Assalamualaikum. Salam. Biasa Pak Haji, teh manis satu. Iya, bentar ya. Bang Udin, sehat? Alhamdulillah sehat Pak. Iya. Kalau gue lihat roman muka lu kusut begitu, paling masalahnya perempuan. Kok Pak Haji tahu? Iya. Pur, lu jadi beli makan burungnya? Jadi kok lu tahu gue beli makanan burung? Dikasih tahu sama Tisna. Oh, lu mau ke pangkalan? Iya. Bareng Jack, gue mau nemuin Cimot. Dia yang bawa burung poksai gue sama sangkar-sangkarnya. Kok lu tahu dia di sono? Tadi dikasih tahu sama Tisna. Tisna tahu segalanya. Itulah hokinya Tisna. Minum dah. Makasih Pak Haji. Lu juga tuh, Den, minum, Den. Iya Pak Haji. Bang Udin, ini maaf nih ya. Ada apa Pak Sopyan? Begini Bang Udin, menurut buku psikologi yang saya baca, katanya perempuan itu seperti burung merpati. Kalau jauh kelihatan jinak, pas deket dia malah terbang. Saya kagak ngerti maksud Pak Sopyan. Mot. Belgedes lu. Nggak paham lu. Hah? Pur datang, Mot, sama Ojak. Masya Allah. Mot, kok sangkarnya kosong, Mot? Burungnya mana? Pur, kata si Cimot, tadi anak-anak lihat burungnya, terus nggak sengaja pintunya kebuka. Terus burungnya terbang. Kok kamu marahin saya, Pur? Cimot. Terus burungnya terbang. Anu apa? Anu, Pur, kata Cimot, Cimot minta maaf. Iya, Mas Pur. Gimana sih lu? Keterlaluan lu, Mot. Udah. Gue belinya mahal itu, Mot. Udah, Mot.